kohe tuleb meie ette investor ja riskikapitalist Marek Kiisa, kes on olnud siis aastakümneid seotud Eesti autospordiga ja noorena tegeles ta nii kaardi kui ka vormelispordiga ning võitis võidusõitja karjääri ajal ka mitmeid medaleid ja suuri auhindu. Aga hiljem suundus siis Marek hoopis teisele erialale ja nimelt siis inseneritehnoloogiasse ja töötas mõnda aega ka konsultatsioonifirmas, tegi erinevaid töid näiteks Volvole, Saabile ja Volkswagenile. Aga täna tegeleb siis Marek igapäevaselt ülemaailmsete investeerimisprojektidega Jaapani kapitalil põhinevas investeerimisfirmas Nordic Ninja, mis on siis Põhjamaades suurim. Ja Marek tuleb ja räägib meile kohe sellest, kuidas vormelisõitjas sai tippinvestor ja kuidas üldse üks iduettevõtete kütt investeerib. Palume sind lavale, Marek. Tere kõigile ja teeks ühe kõva aplausi korraldajatele, minu mõelest üli äge, üli super ilm ja väga hea event. Aitäh! Vormelisõitjast riskiinvestorisse. Mõlemad on riskantsed alad ja täna ma tahan, 45 minutit on mul aega ja ma tahaksin rääkida elukestvast õppest. Tahan rääkida missioonidest, missiooniprojektidest. Tahaks ka rääkida siis asutamislugusid rääkida ja võib-olla ka siis ka pitchimisest, mis on startup maailmas tegelikult tohutult tähtis. Vormel võidusõit. Kas te teate, et maailm või Eestis on olnud maailma kõige suurem vormelitehas? 1957 selline Eesti võidusõitja nagu Ants Seiler võttis kätte, ehitas ise võidusõidu auto ja läks osales Nõukogude Liidu meistrivõistlustel Moskvas ja lõpetas võidusõidu siis kolm ringi teiste ees. Ühesõnaga kolme ringiga sai teine koht peksa, sõna otsest mõttes. Kuna kõik parteitegelased olid tol ajal suhteliselt suured sellised nii-öelda siis petrolheadid, siis kõik see partei ladik oli kohal ja Ants Seiler, isenesest selline introverdist insener, siis tegi oma pitchi siis nendele parteimeestele ja lõppresultaat oli see, et praktiliselt järgmisel aastal sündis siis vormeli tehas postimaja kõrvale. Kas te kujutate ette postimaja kõrvale keset linna ja seal, kus täna on Vapiano sissepääs, sealt siis sai vormelitehasesse. See vormelitehas tootis läbi aastate circa 1400 autot ühele kuuendikule planeedist. Kogu sotsialismimaad sõitsid siis nende autodega ja sõitsid oma vahel võidu. Need autod võrdusid maailma klassis kuskil Vormel 4 tasemele. Minu esimene töökoht oli siis selle tehase järelkäijas, mille nimi oli siis Estek. Ja minu siis tööraamatus, nagu ma juba ütlesin, esimene töökoht on siis võidusõitja katsetaja. See oli 80-ndate lõpus, 90-ndate alguses. Piirid olid juba vabanenud, sportlastele lihtsam. Nii et me saime siis oma võidusõidumeeskonnaga käia Soome ja Rootsi meistrivõistlusi sõitmas ja sealt siis ka need medalid, millest räägiti. 90-ndate alguses siis tuli see majandussurutis Soome Rootsi peale ja võidusõit, mis see on siis, et sa pead tõstma raha oma sponsorite käest ja sa pead deliverdama väga häid tulemusi, et kui sa oled esimene, siis sul on ka sponsoreid, kui sa oled juba teine, siis sa oled esimene kaotaja, kolmas veel ulem. Ja mina tegin siis, kuna ma ei suutnud
tõsta uut ringi ja järgmist aastat sõita, siis ma tegin oma elus pöörde ja nii öelda siis pivoti ja keerasin ennast siis hariduse poole. Panin kirja kolm asja, mida ma tegelikult kogu sellest vormelispordist olen siis kaasa võtnud ja õppinud, et tegelikult see pitchimine on suht kerge, kui sul on üliäge toode. Viitan siin sellele samale Ants Seilerile, kes siis suutis midagi väga võimast korda saata, kuna ta oli lihtsalt nii äge. Teine on siis, see jookseb läbi ka Rain Rannu Ükssarviku filmist, kus siis investor Kuusela seletab siis ettevõtjale, et sa võid põhimõtteliselt kurve läbida täiskaasiga, kui sa väga täpselt tead, mida sa teed. Ja see tuleb võidusõidust, et tõesti, kui sa tead, siis sa õnnestud. Ja kolmas, ja see võibolla on, ma vaatan ise peeglisse, et kui sa ise elus tunned, et sein on ees, siis julge teha see pivot. Ja õppimine haridustee on nagu üks parimaid valikuid. 95 aastal siis ma lõpetasin Stockholmi tehnika ülikooli, tegin sisepõlemismootorite magistri võtsin ja minu lõputöö oli siis tehisintellekti kasutades katalüsaatori temperatuuri välja arvutamine. Kasutasin siis närvivõrgustiku ehk Neural Networksi 1995 ja täna me räägime siis ka veel tehisintellektist suhteliselt paljugi veel. Sellele järgnes siis 4 aastat esimest töökogemust, nagu päris töökogemus siis insenerina. Töötasin Connort Engineeringus insenerina ja konstrueerisin siis automootoreid, tegin 3D revolutsiooni, sellepärast, et ka veel sel ajal oli siis suhteliselt kombeks joonestada 2D jooniseid. Meie saime siis nii-öelda noored vihased insenerid keerasid need kõik 3D-sse. Minu elu järgmine pivot, see on siis 99-2000, elistab äkki Raivo Vare ja ütleb, et Marek, me otsime inimesi, kes saaksid appi tulla Eestit viima Euroopa Liitu. Meil on vaja abi teede ja sideministeriumis teede ja side arengukava kokkupanek ja siis viia Brüsselisse, prantslased aitavad kaasa kõik nii edasi. Ja see pivot läkski siis minu elus, läks töösse, pakkisime kogu perega oma asjad kokku, mu palk vähenes täpselt 3 korda, aga see väljakutse oli niivõrd äge ja teistpidi ka meil olid juba pojad sündinud, et kasvavad vähemalt eestikeelses kogukonnas üles. Ma ise olen tagasi mõelnud seda aega, et kui me oleks jäänud sinna Rootsis, me oleks võib-olla olnud sellised kibestunud väliseestlased, ma oleks ikkagi insener olnud, aga läks teisiti. Julge teha pivoteid on see lugu. Siis tuleb üks asutamislugu. 2005 hea sõbraga Sven Repoga panime kokku siis peadja ja asutasime inseneri tehnoloogia firma nimega siis Astrek Baltic, kuna tol ajal oli siis telekom arenes, siis panna neid pakette kokku, insenertehnilisi pakette siis infrastruktuuri komponentidest klientidele, oli hiilge ajad, olime hästi tublid, tegime korraliku kasumit, aga selle asemel, et siis võtta välja dividende ja osta siis autod, mille uksed teevad niivisi, siis me reinvesteerisime ja panime selle raha põhimõtteliselt kõik, hakkasime panema startupidesse. Selle ajaga siis olime juba investeerinud 25 ettevõttesse ja
tänaseks sellest portfellist, 25. portfellist on siis 6 exitit. Üks nendest exititest on teinud 26 korda raha tagasi, üks 4 korda, üks 1 korra ja ülejäänud on siis rahad kaotanud. Aga seal on veel 19 ettevõtet, mis võivad veel üllatada. Jälle, mida ma nüüd õppisin, et panin kirja sellise asja, et kasuta tarku mentoreid. Minu jaoks on väga mingit moodi isegi, noh, iga moment ma julgen seda öelda, et ikoonilise väärtusega on Skype ja need founderid, need Eesti founderid, kes on Skype'i taga olnud. Mind on mentordanud väga palju tänaseks kahjuks kadunud Toivo Annus ja igal juhul ma olen siiralt tänulik nendele aegadele, nendele vestlustele. Mis asi on cap table? Kuidas raha tõstmine käib? Millest iganes me räägime? Teine asi, ja siin ma viitan ka eilsele vestlusele Steni ja Taavetiga, et kui sa investeerid, siis sa pead investeerima käed külge. Sa pead leidma selle aja nende ettevõtjate jaoks, et natukenegi oma tarkust jagada. On momente, kus need founderid on väga üksikud, sa pead olema kas või psühholoog neile või siis oma oskustega abiks olema. Siis veel, kui te seda hakkate tegema kunagi, siis jälle nüüd nagu EstPan või Eesti Business Angel Network loeb oma kõigile sündikaatidele sõnad peale, et see raha peab olema sinu väärtusest circa 10-20%, et ärge riskige kogu oma rahadega, et jube hästi kui hästi läheb, aga võib ka minna halvasti. Et seda tuleb meeles pidada ja jälle viitan nüüd Taavetile ja Stenile, mis nende jutust ka läbi käis, et statistika on tähtis. Et kui sa saad enam vähem 25-30 ettevõtet kokku, siis on suhteliselt suur tõenäosus, et üks nendest ettevõtetest õnnestub ja toob su fondi raha tagasi. Ma mõtlesin pikalt, kas ma selle viimase teema ka räägin ära, aga ühesõnaga ära, tee alati founderi kohta 7 kõnet. Ja võta see aeg. Eestlane on suhteliselt tagasihoidlik, eestlane ei julge seda teha, aga tehke taustuuringut. Ja investeerige noortesse energiat täis ettevõtjatesse, ausatesse ettevõtjatesse. Et üks moment, kus ma raha kaotasin, sellel ettevõttel olid patentid välja antud. Kaks patenti sees, üks juba välja antud patent, 3 founderit, kõige noorem oli 75, kõige vanem oli 80 aastat vana. See toode, see prototüüp sai valmis, see oli siis kohalik omavalitsus pidi seda siis tarbima. Ja kuidagi poliitikud kasutasid seda ebaviisakalt ära, tuli selline valus paha artikkel. Üks nendest founderitest saab infarkti, teine sureb ära ja kolmas ütleb, et mina ei taha seda rallit enam edasi sõita. Ja siis sa istud selle investorina selle patendi otsas ja loomulikult sa kaotad selle rahapäeva lõpuks. Siis veel üks väga huvitav investeering, või olemata investeering õigemini. Samal ajal, kui me neid investeeringuid tegime, siis Rain Rannu ja Veljo Otsasson tõstsid raha Fortumo jaoks. Ja ma ei tea, kas see pidi nii minema või ei pidanud niivisi minema. Igal juhul see advokaat, keda me kasutasime, suhteliselt läks aega, võibolla me ise olime ka lohakad nende dokumentide läbilugemisega. Igal juhul see protsess venis. Ja see protsess venis mingi 2 kuud, 2,5 kuud.
Ja selle ajaga Fortumo juba läks siis kasumlikuks ettevõtteks ja meie raha polnud vaja. Aga side oli loodud, vabandasime, et nii läks, et me venitasime, et meie süül oli see asi juhtunud. Aga ma kahjuks ei saanud investeerida sellesse ettevõttesse, kuigi oleks väga tahtnud, aga ma sain kaks head sõpra terveks eluks. Ja järgmine asutamislugu oli siis, kui me siis Veljo Otsassoni ja Rain Rannuga tegime koos Super Angeli fondi. Ise me siis ütlesime, või tegelikult Rain ütles seda, et me oleme kõik nii erinevad isiksused ja taustadega, et see ongi meie see tugevus. Ja tõesti, Super Angel fond tänaseks on siis fond 1 lõpetanud. Investeeringuid on tehtud 44. Varsti võiksid hakata siis need esimesed pääsukesed sealt välja lendama. Fondi matemaatika on üli hea, et selle 4 aastaga, sellest võib-olla Marko räägib hiljem, palju sealt võiks raha tagasi ootata. Mida ma jälle õppisin? Et see Super Angeli fond sai ka päevast 1, täpselt nii nagu Steni ja Taaveti, siis Plural, selline hands-on tüüpi fond ja me oleme kogu aeg rääkinud sellisest kurlingu meetodist, et kui kurlingu see sama kivi liigub jää peal, siis meie ülesanne on olla siis nende harjadega käia ja nühkida ja näidata seda õiget teed siis sellele kivile. Sest et kui see kivi on nüüd see founder või see founding team või see ettevõte, siis sellele nagu sellist energiat juurde anda on jube raske, et noh, mine käia löö siis seda kivi, no nii ei tööta, eks ole. Et sa saad ainult selle harjaga seda suunda muuta siis õigele poole. Ja see on töötanud. See on töötanud need 4 aastat ja see Super Angeli tiim, kes on palgatud olnud, on üli hästi siis nende founderitega koos neid ettevõtteid ajanud. Teine asi, et hoia alati ettevõtjatega head kontakti, nagu ma rääkisin Raini ja Veljo loo ära. Ja kolmas asi ka, et alati palka maailma kõige paremaid inimesi. Ja julgen väita, et Super Angelis meil see täiesti õnnestus. Nüüd täna ma olen siis Nordic Ninjas ja see on kuidagi selline imelik kokkusattumus. Elus tavaliselt ei lähe niivisi nii, et on mingit moodi õnn või keegi suunab. Aga ma pole kunagi elus sellises kohas käinud nagu Družinini kai Leedus. Ja seal toimus private equity ja VC seminar üle Baltikumi ja pidin ühe LP sinna siis kaasa võtma, kes oli Rootsist ja olema talle siis teejuhiks. Ja seal samas, ja see toimus, mis ta oli august 2017, kohtusin Jaapani delegatsiooniga, kes ütlevad, et huvitav, et mida te, kuidas teil seal Baltikumis, Soomes, Rootsis kõik nii hästi on, kuidas teil tuleb neid unikoone nagu Vändrast sae laudu, aga meie siin Jaapanis pusime ja meil on 1, 2, 3 tükki ainult. Suur maa, maailma kolmas majandus. Ja sellest sündis siis fond, nimega siis Nordic Ninja, leidsime sellise võimalikult provokatiivse nime, et ta jääks meelde. Ja no, tagantjärgi on töötanud küll. Tänaseks on siis sellest fondist saanud Põhja-Euroopa kõige suurem, kõige aktiivsem Jaapani kapitalil põhinev fond. Investeerib siis, nagu me ise ütleme, aatomite liigutamisele ja siis virtuaalse infrastruktuuri tekitamisele.
Hetkel on 19 ettevõtet portfelis, nendest siis kolme aastaga või nelja aastaga on saanud siis 4 ükssarvikut. Ja võib-olla räägiks mõne sõnaga lähemalt elektrisõidukitest. See on selline hästi provokatiivne teema. Ootan teie küsimusi. Igal juhul Einride on siis selline ettevõte, mis robotiseerib kaubaveo. Et kujutage ette, kui täna on, lähete mõnda Jaapani autotehasesse, siis need tavaliselt on pimedad, sealt ainult siis välguvad siis sähvatused keevitusmasinatest, aga ülejäänud on kõik pime, sest robotid liigutavad kõik kaubad sinna auto juurde ja panevad siis paika. Samasugune tehas on ka Teslal või Teslasid toodetakse samamoodi. Siis selline founder nagu Robert Falk ja Linnea Kornehed Rootsist, nemad tahavad siis samasugust asja viia siis veoautondusse. Et sul on selline platform, mille nimi on Saga, kust pealt sa siis shipid oma kaupa, siis punktist A, punkti C, punkti D, kuhu iganes. Seda saab teha elektriliste veoautodega ja tulevikus ilmselt siis see läheb ka siis ise sõitvaks. Sellesse ettevõttesse investeerisime kolm aastat tagasi, siis kui see väärtus oli 55 miljonit. Täna on selle ettevõtte väärtus 1,9 miljardit. Ta on siis allkirjastanud Märskiga lepingu 1,7 miljardi peale, et siis konteinereid Ameerikas vedada siis kõige siis keskkonnasõbralikumat viisipidi. Ma arvan, et selle Ninja, siis mida ma sealt olen õppinud, ma arvan, et sellest räägime mõni teine kord, et sealt pole veel ühtegi ettevõtet realiseeritud, aga küll see ka aeg tuleb, et sellest pikemalt rääkida. Ja viimane asutamislugu, tegelikult kus mul nagu seda hinge ja kirge võib-olla isegi kõige rohkem on, see on see sama jälle missiooni pool. Ja see on siis kood Jõhvi, on siis koodimiskool, mille siis asutasime siis 2017 sai siis nagu mõte alguse, aga jälle siis august 2017 õnnestus mul pitsida haridusfondi koosolekul siis Taavet Indrikusele ja Martin Villigule selle sama kooli ideed, et meil on vaja teha nii-öelda Eesti riigi sisene digipööre ja kasvatada või siis õpetada ringi neid hästi haritud inimesi siis digioskustega inimesteks. Ja siis ma sain nagu, see moment ma sain aru, et ega nende inimeste käes ei ole muidu ükssarvikud sündinud. See oli nagu raketikütus, kui need inimesed tulid sinna taha, tulid kaas asutajateks. Ja tänaseks on siis nüüd esimene lend on siis ühe aasta läbi käinud. Seda statistikat, kui te googeldate, on ka netis päris palju olemas. Aga meil oli nii, et aasta tagasi oli 3300 huvilist, kes tegid kaugtestid ära. Sealt sai siis valitud välja 215 õpilast. Ja see oli COVID-i kõige hullem aeg. Tänaseks on siis alles jäänud 180 väga motiveeritud õpilast. Ja see õppetöö käib niivisi nii, et see on sisuliselt platform. Õpilastele on see tasuta juurdepääsuga. Me ise anname siis, maksame kinni öömaja ja me tahame, et see õpilane kindlasti oleks seal koolis elaks. Õpilane ise peab maksma oma toidu
ja siis tal on juurdepääs õppeplatvormile, et lahendada oma ülesandeid. Seal on 21 erinevat taset. Kui üks tase on tehtud, saad automaatselt teha siis eksami ja liis läheb edasi. Null õpetajat on selles koolis. Seina peale on kirjutatud, et su parim õpetaja on Google. Kui sa googeldada seda, see ei saa, siis küsi oma naabri käest. Ja kui naabri käest sa ka abi ei saa, siis sa oled vales kohas ja mine koju. Aastaga on nüüd siis 180 alles, nagu ma ütlesin, ja varsti ma arvan, et nad on kindlasti väga tublid tegijad erinevates tehnoloogiaettevõtetes. Hetkel praegu paneme kokku uut lendu, 3400 huvilist oli ka see aasta ja praegu hetkel teeb siis printi üle 400 siis õpilase, kust siis katsume siis 400-350 välja valida. Rahvusi on 29, bakalaureust on 19%, magistrit 15%. Ülejäänud on siis põhiharidus, kutseharidus. Kõige vanem õpilane on 54-aastane ja siis keskmine vanus on 27. Tegelikult kujutage ette, kui sa oled akadeemilise hariduse kätte saanud, sa oled ülikooli läbi käinud ja siis sa veel sinna peale istutad veel siis digitaalsete keelte oskuse, siis ma arvan, et need inimesed saavad üli kõrge palgaosaliseks. Nii et see on praegu, mis mul nagu südame kõige kõvemini põksuma paneb. Ja selle kontsepti vasta on siis huvi tundnud ka soomlased. Ma arvan, et see läheb kulutulena siin üle Euroopa. Sügisest on siis ka oma maja meil Jõhvis valmis, kuhu me siis need samad õpilased erineva siis sammuga paneme elama, kus tekivad siis nagu nii-öelda sellised co-working spaced, kus saab siis koostööd teha ja miks me oleme selle viinud siis Jõhvi, sellepärast, et kuidas me ikka seda Eestit paremaks ei tee, kui me ise käsi külge ei pane. Ja minu mõelest, kui me saame Ida-Viruma korda, siis on kõik muud asjad ka meil hästi korras. Mida ma sellest siis jälle olen õppinud, eks ole? Et ma viitan sellele Ants Seilerile, et Ants Seiler oli see mees, kes lihtsalt oli võimeline kolm ringi teistest ette sõitma. Mina seda ei olnud. Aga ma tegin seda pitsi hingega ja hästi, seda sama nagu ma ütlesin haridusfondi koosolekul. Ja tänaseks on siis maailmaklassi co-founderid seal kaasas meil Taavet Martin Rainer, Merlin Mariliis, et ja see on äge. Meil on kaks koolijuhti, kaks naiste rahvast, kaks CEO-d. Ja see on ka eraldi lugu, mis väärib rääkimist, et tegelikult see kool saab olema nende kahe CEO nagu. Ja ma olen väga uhke, et nemad sai valitud selle kooli juhiks. Mina julgen väita, et tehnoloogia valdkond tungib igasse valdkonda sisse. Mul endal isegi vaatsin, kas ma jõuan rääkida seda lugu või ei jõua, aga üks asutamislugu on veel rääkida, mis toimus siis ennem seda Astrek Baltikut, et kutsus üks Rootsi ärasmees nimega Peeter Apureen siis lammutama tükkideks tekstiili ettevõtet ja ehitama uueks tehnoloogia ettevõtteks. Nimi on sellel ettevõttel Miss Mary of Sweden, toodab naiste pesu ja toodab seda Eestis.
Kui ma ühinesin või siis sain nii-öelda siis selleks kaasasutajaks, siis kogu see ettevõte sai siis toodud Eestisse, kolitud Eestisse, kogu see logistika pool. Ja kuna tänane tarbija väga selgelt tahab näha, kust kohast tulevad toorained, kas seal on laste käsi kasutatud, kuidas, kas õmbletele makstakse väärilist palka, kas maksud on makstud, siis täna interneti turundus, interneti müük võimaldab seda teha. Ja tänane klient ongi nii nõudlik ja nõuab seda. Ja kui sa vaatad sealt samast torust sisse ja näed kuni siis tooraine saabumiseni välja ja pead seda tegema tänases tööstuses, siis sa pead tegema tehnoloogia ettevõtte. Sa pead palkama endale progejad ja siis sa võidki kujundada või siis sõnastada ringi selle tänase ettevõtte, et sul on tegemist tehnoloogia ettevõttega, kes oskab ka õmmelda maailma kõige paremat pesu. Et ka selline huvitav kogemus oli kunagi elus, võibolla õppetunde, et ma võibolla lahkusin sellest ettevõttest natukene liiga vara. Me kasvatasime selle väärtust praktiliselt 30 korda. Uued omanikud tõenäoliselt viivad selle suhteliselt varsti börsile. Aga sellega ma võibolla lõpetakski ja läheks võibolla küsimuste juurde. Nii, aitäh sulle, Marek. Võtame kohe esimesed küsimused publikus. Seal oli esimesena käsi püsti kõige taga. Kõige taga, jah, on ära püsti. Aitäh, Marek. Kasutan täna eesti keelt. 7 kõned, kui sain õigesti aru. Ma olen pitch coach, muidu küsin pitchimisest. Sa oled 25 investeeringud vist teinud, üks on suur exit, mõned väiksed. Mis on need mustrid, mis sa oled võib-olla kirja pannud enda jaoks, et see kogemus ja kirge ratio võib-olla selle founderis, et mis on need mustrid, millal sa kohe näed, et kuule see mees või naine läheb kuskile? Kui küsimus on liiga keeruline, ütle mulle ausalt. Sa oled super ja üli hea eesti keel. Aitäh. Et ma vastan, ma võin sellest tegelikult pulsikaotuseni rääkida ja see on selline mõnus teema, et see ettevõtja Hardi Maybaum, kes siis GrabCADi valmis ehitas kunagi, minu silmis ta pani selle founderi lati nii kõrgele, et mul oli mingi hetk oli suhteliselt keeruline hakata jätkuvaid investeeringuid tegema. Et selles siit tulebki, need mustrid tekivad samm-sammult. Samas jälle ma rääkisin ka sellest Ants Seileri teemast ja võibolla isegi oleks pidanud seda ära mainima, et sellest võidusõidust ja võidusõidutehnoloogiast jäi maha tohutult palju inseneri oskust siia Eestisse. Ja sellest on sündinud hiljem siis Vormel Student, Solaride, mis iganes. Kuni selleni välja, et sellest samast Vormel Student on siis omakorda, sealt on siis sündinud Co-Module, VOC, Bikeep ja mul on, ma olen ka õnnelik investor Bikeepis. Ja seal on järgmine founder, kes on minu jaoks pannud lati väga kõrgele, et siis teha järgnevaid investeeringuid. Kas see läks väga mööda nüüd? Vaatan neid nimesid. Ma mõned neist tean. Tänu. Aitäh, Marek. Okei. Nii, ja võtame nüüd siitpoolt ka. Pole ammu küsida saanud siit keegi, kes ei sealtpoolt ei soovi. Teil on siin käsi püsti sinise särgiga härra. Aitäh. Selline küsimus, et oli juttu taustakontrollist, et
kuidas nagu seda tausta kõige paremini kontrollida? Tavaliselt kõige viisakam seda teha on nii, et küsida founderi käest, et kas sa oled nõus loovutama 4-5 kontakti, kes su taustast räägivad. Ja natukene googeldamist tööd teha, no niiviisi mõistlikkuse piires, et keegi ei tunne ennast solvatuna, aga kui see on founderiga või founding tiimiga kokku lepitud, siis tavaliselt on see võimalik. Alati 7 ei jõua, kui suudad teha pool rehkendust, ka juba väga hea, aga kui seda üldse ei tee, siis võib pärast olla halb tulemus. Nii, võtame siit teist ka. Tuleb kohe mikrofon. Tere, kas ja millal kood Jõhvi areneb teistesse linnadesse, laieneb teistesse linnadesse? Kood Jõhvi, me täna räägime läbi Paidega, Pärnuga. Meil on huvi olnud väga laialdane, aga me ei jõua kõike korraga. Ja tegelikult me ootame ka kohalike omavalitsuste huvi siis aidata seda poolt finanseerida, sest täna me oleme ikkagi oma kire ja rahakoti peal seda väga paljuski valmis teinud. Kuidas see jätkusuutlikus mudel saab siis selle kooliga olema on niiviisi nii, et see ettevõte, kes rekruudib siis selle õpilase, maksab koolile siis sellisele nagu recruitment fee, on see siis 4000 või 5000 eurot umbes, et sinna suurus järku see peaks minema. Pärnus käivad kõlatud, et hoone on just kui olemas, et kas see on see tõsi? Ei tea. Aitäh. Nii, meil on vahepeal rahvast juurde tulnud, tulge julged see ette poole kohtadele, mis vabad on, teisel laval lõppes programm ära. Aga võtame ühe küsimuse teist ka siis, jah? Aitäh. Üks kiire küsimus, sõike, et mis on teie arvates 3-4 põhilis karakteri omadus, mis kindlasti peab inimesel olema, et väga, väga hea founder olla? Selline ingliskeelne sõna nagu resilience. Üks on kindlasti. Teine on kindlasti selline võimekus tööd teha ja korralikult palju tööd teha, sest et kui sa oled founder, siis sa pead kõik asjad ise ära tegema. Ja tegelikult ka mingit moodi vanemal põlvkonnal oli võib-olla selline nagu hirm valesti asju teha või läbi põleda, siis seda tegelikult nooremal põlvkonnal ei ole. Et tegelikult, või kuidas ma ütlen, siis see kolmas vastus oleks võib-olla see, et julgeda ebaõnnestuda ja teha siis see nii-öelda pivot, eks ole, millest ma siin enne pikalt rääkisin, et teha siis see kannapööre siis oma toote ja teenusega. Nii, ja kas on üks viimane küsimus veel? Kõige kiiremini nägin sealt, jah. Paremalt poolt, jah, see meesterahvas just. Tere, Marek. Räägime mootorite maailmast. Millal sinu meelest niimoodi suures vaates level 4, level 5 autonoomsega seonduvad asjad muutuvad kasumlikuks? Selles suhtes ma arvan, et ma räägin oma eetriaja täis. Ma ootasin seda küsimust. Selles suhtes, et autonoomset saab teha siis, kui sa oled elektrifitseerinud, kui sul on akude peal või siis, ma ei tea, vesinik või millega iganes sa siis seda asja edasi lükkad, siis selle peale saad ehitada selle isesõitva mooduli. Mina julgen väita, et kõigepealt tuleb see veoautodes sellepärast, et kaubal ise enesest ei ole kiiret. Et selle kiiruse sinna lükkab taha see sama autojuht, kellel on siis see sama meerik,
ja sa saad sõita, ma ei tea, 4 tundi või mis iganes see on, siis sa pead tegema puhkuse ja sellepärast need autojuhid sõidavadki 90-92 kilometrit tunnis. Kui sa saad seda teha autonomous, siis sa lased kiiruse alla ja su kulu läheb tunduvalt väiksemaks. Siis tuuletakistus väheneb, hõõrdetakistus väheneb ja sa saad kuni 85% teha seda footprinti või siis seda CO2 footprinti väiksemaks. Ja nüüd ma jõuan siis vastuseni, et ta on juba täna, ta on kasumlik, aga me saime selle sama Einride'iga eelmine nädal Tennessee osariigis õiguse siis minna siis selle isesõitva mooduliga tänavatele. Jah, me hakkame algusest peale nii, et me sõidame ainult siis kinnistel väljakutel, siis kinniste väljakute vahel, siis läheme liiklusesse ja kuni selleni välja, et siis on see level 2-3, eks ole, kui on 3, siis see peab olema suhtlema siis kaugoperaatoriga ja siis sellel kaugoperaatoril on siis 16 autot opereerida. Täpselt nii, nagu meie need Viljandi sõbrad teevad Cleveronemiga. Et siis ta juba läheb päris efektiivseks. Aga see kõik võtab aega. Aga kuskilt peab alustama. Aitäh. Nii, aitäh, Marek.